Ama Mary no surima. Ama Mary no surima, Cross ni mari, Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Poito saklaima, chuknoha tei swngcharno swnamnai kwplaisa Apha Kaitorno ang poito khlaio. Boni chongthari Sajla chini Subrai Jisu Khristono ang poito khlaio. Phola Kwtharni phan bai mwnang kwrwi sikli kwthar Mary no oktwi achaikha. Pontio Pilatni odolo satokjakha, kroso kanta bujakha, thwikha tei phobjakha, morke okhokho ongkhorkha, salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha, chuknohao kasakha, tei kwplaisa Apha Kaitorni yapharo achugwi tongo, kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi bo aroni phainai. Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, salthang kwrwngmungno, sumsok nakarmungno, bwsak thwima bachamano, tei thaiplai langmano ang poito khlaio. Amen. Subraini surima. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaima nakarjadi. Chwngno hamjakmung ta tubudi, phiya hamya khlaidi. Amen. O sikli kwthar Mary, chini poito rwna twi chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O sikli kwthar Mary, chini khatungna thungna twi chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. O sikli kwthar Mary, chini poito rwna twi chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphangbo tongmani, tabukbo tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongna. Amen. Chwngsacha toktwma kwthar, kiphilsa chwngsacha toktwma kwthar, Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama, thwimani salthamni salo, thwimano mechenwi Subrai Jisu thangwi bachama kothomano diyalainai. O de kintu chwng suri sanlainai, kwbangma podre pod bemuk manjagwi, sak hamya manjagwi, bemugo kwlai, thongoro kwlai tongnai, hospital-o kwlai tongnai rokni bagwi tei corona virus manjak borok rokni bagwi phaidi suri sanlainai. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknoha wngma hai o hao. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwngno hamya khlaima nakarjadi. Chwngno hamjakmungo ta tubudi, phiya hamya khlaidi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bebak nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabukbo tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke haphano chwngno katirijadi, phola bebak nini nangkuknai khairoknairokno chuknohao twijadi. Kiphilwi kha swrwngma tongthokma, Subrai Jisu chuknohao kasama. Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama nokha 40 ulo sagrirokni bwskango chuknohao kasama kothomano diyailainai. O degi tusuk diyailainai. Kwbangma borokrok bithi birai machaya wngwi nai thwina nai tongnai nogo eba hospital rogo. Jotoni slai corona virus manjagwi tabuk o jorao thwina nai tongnai tongo. Baksa ba nogo, baksa ba hospital rogo. Phaidi borokni bagwi suri sanlaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchung twi chuknoha wngma hai o ha bo wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwng bo chwngno hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amchokmano ta tubudi, phiya hamya yakni katidi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini bero nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisu bo hamchajak. O kwthar chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng bai sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi chwngsacha wngthung. Yaphango tongma twi tabukbo tei jephrubo tei mol brum brum wngthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno yakardi, phola bebak nini nangkuknai khairoknairokno chuknohao twijadi. Kiphiltham chwngsacha tongthokma kwthar, Phola Kwthar ongkhorwi phaima. Sagrirok Jisu buma Mariam bai kuthumlaiwi suri sanphuru hor chwlai hai Phola Kwthar borokni saka ongkhorwi phaima kothomano tiyalainai. O dege to chwng tiyalaino kwbangma bororok tini o jorao corona virus manjagwi thwi thangjaknai joto bororokni bagwi, borokni nok nukhungni bagwi, tei chini nok nukhungni, chini khajani joto thwijakrokni bagwi, borokni pholani bagwi phaidi suri sanlaino. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchung twi chuknoha wngma hai o ha wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwngno hamya khlainai nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamyani tubudi. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, mol kiramo chwngno nakarjadi, phola bebak nini nangkuknai khairoknairokno chuknohao twijadi. Kiphil kwrwi chwngsacha tongthokma kwthar, sikil kwthar jwk Mary chuknohao tisajakma. Subrai Jisu chuknohao kasama ulo bini buma Mariamno sakmang bai chuknohao tisama kothomano tiyalainai. Obo hai tongo. Chwng suri laiyani. Kwbangma borok rok o bok kotor nangmani jora thwimani yagulo suda sakni khajani borok rokni mangno ma laikya. Abo hai borok rokni nukhungni borok rokni bagwi suri sanlaiyani tei manchaya manwi yangwi o kochoma ma tongnai. Ajina lama kwrwi wngwi kwbangma nok nukhung birmano kwlai tongnai, podre pod khairokma nangwi tongnai rokni bagwi phaidi suri sanlaiyani. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchung twi chuknoha wngma hai o ha wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwngno hamya khlai nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yapri natirdi. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwimani jorao surijadi. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwimani jorao surijadi. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwimani jorao surijadi. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamri kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini yaksani bwthai Jisubo hamchajak. O Khairokma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabuk tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tong thung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, mol kehamungo chwngno katirijadi, phola bebak nini khairokma nangkukma chwngno chuknohao twijadi. Amen. Kiphilba chwngsacha koktwma kwthar, sikli kwtharjwk Mary chwngsacha motok manma. Chuknohao tisajagwi Ama Mary chwngsacha motok rwjakmani kothomano phaidi chwng diya lainai. O dekhe to chwng diya lainai. Kwbangma bororok, khajani bororokno thwijakmani ulobo paithakni bwlwngni samung sudono ma khlaiya nukhungni bororokno yapharwi chwng suri sanlaianw, tei suri sanlaianw chini jotoni nok nukhungni bagwi, chini sakni bagwi suri sanlaianw. O corona virus no hayungni Kaitor norwi rwthung hwnwi phaidi chwng pal khe suri sanlaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchung twi chuknoha wngma hai o ha wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwngno hamya khlai nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya katirijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chwngma Mary, Kaitorni buma, chwng hai sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morkeno chwngno katirijadi, phola bebakni khairokma nangma chwngno hao twijadi. Hamari gwnangjwk Mary no lobma. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo khairokjadi. Khristo khairokjadi. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo chwngno khnajadi. Khristo chwngno khnajadi. Chuknohani Apha Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phiyoknai Sajla Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phola Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthangsa Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwtharjwkma Mary. Chini bagwi surijadi. Sikli berni kwthar. Chini bagwi surijadi. Kaitor kwtharni buma. Chini bagwi surijadi. Jisu Khristoni buma. Chini bagwi surijadi. Khristo mothani buma. Chini bagwi surijadi. Hamchajak kwthar buma. Chini bagwi surijadi. Chwngsacha gwnang buma. Chini bagwi surijadi. Bwsa kwrwini buma. Chini bagwi surijadi. Simung swkakjak buma. Chini bagwi surijadi. Hoda hamsukjak buma. Chini bagwi surijadi. Lobjakma gwnangjwk buma. Chini bagwi surijadi. Chukli kahamjwk buma. Chini bagwi surijadi. Snamnai Kaitorni buma. Chini bagwi surijadi. Phiyoknaisani buma. Chini bagwi surijadi. Kwchal nok suknai sikli. Chini bagwi surijadi. Borom gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Mung chuksajak sikli. Chini bagwi surijadi. Phan gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Khairokma gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Poito gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Sualni aina. Chini bagwi surijadi. Elemni khamplai. Chini bagwi surijadi. Tongthokni khajama. Chini bagwi surijadi. Phola yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Borom yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Khulum yachakma japa. Chini bagwi surijadi. Raida tisama japa. Chini bagwi surijadi. Kuthukni khumbar. Chini bagwi surijadi. Daudni okli. Chini bagwi surijadi. Mayung buani okli. Chini bagwi surijadi. Rangchakni nukhung. Chini bagwi surijadi. Chuknohani doglam. Chini bagwi surijadi. Salkani aitorma. Chini bagwi surijadi. Bemar gwnangni sakduk. Chini bagwi surijadi. Sumsok gwnangni haphar. Chini bagwi surijadi. Birmani khakchang. Chini bagwi surijadi. Motha kwtharni sri. Chini bagwi surijadi. Hoda okrarokni sri. Chini bagwi surijadi. Suarirokni sri. Chini bagwi surijadi. Yarirokni sri. Chini bagwi surijadi. Chonghorrokni sri. Chini bagwi surijadi. Raiba kwtharni sri. Chini bagwi surijadi. Tuluwa kwtharni sri. Chini bagwi surijadi. Siklarokni sri. Chini bagwi surijadi. Volunteerrokni sri. Isri. Chini bagwi surijadi. Basi katejak Isri. Chini bagwi surijadi. Chuknohao tisajak Isri. Chini bagwi surijadi. Rosary kwtharni Isri. Chini bagwi surijadi. Khakchangmungni Isri. Chini bagwi surijadi. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno nakardi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Khairogwi chwngno khnajadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno khairokjadi. O Kaitorni kwtharjwk buma, chini bagwi surijadi. Chwngbo haino Khristoni swmaino yachakna chukmatwi. Phaidi surilaianw. O Apha, nini songdiri sajla mangbwtang thwima tei thangplaima bisingtwi chini bagwi paiphiya langma kwlangwi thangkha. Nono koijao Kaitor, sikli kwthar Merini rosary malao chomung kuthukno diyaui, bini tomungno rwgwi tei swmaini hamsasa thai kwtharno chwngbo manatwi surima chini Subrai Khristoni mungwi. Amen. Khulumwi Isri kwthar. Khairokma gwnang buma, chini bwkhani buma, khakchang rwnai buma, chongma supungni buma, rwkhlaijak swngcharni bwsa, nini thani chwng kabwi sanjao, muktwi joromjak swngcharno wngkha, khapang khaui chwng ma kabwi, nono chwng chirigwi sano, maya gwnangjwk chini phaisingo, mwkhang mupilwi, kha nangwi, naikhlaidi chwngno, phunukdi chwngno, nini khairoknai Jisuno, o khairoknai Isri, kirinai Isri, kok kwchang sanai sikli Mary. Amen. Khristanrokni Krosni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen.